وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف: البحث الثالث في صفات الله. Memasuki pembahasan yang ketiga yang harus kita kenal dan kita ketahui, في صفات الله, tentang sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermula tentang sifat-sifat Allah ada 20 pembahasan. Ini sifat nang 20 ini adalah sifat secara terparinci. Adapun sifat bagi Allah Ta'ala secara ijmali, secara keseluruhan adalah kadada batas. Apapun sifat kesempurnaan, itulah sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian disusun oleh ulama secara terperinci yang harus dipelajari dan diketahui ada 20. Ya, nang jar urang bahari balajar sifat 20. Nah, sifat 20 ini yang pertama wujudun, wujud. Artinya ada Allah Ta'ala, mustahil tiada. Allah Ta'ala wajib bersifat ada. Mustahil Allah Ta'ala kadada. Apa dalil Allah Ta'ala itu dipadahakan ada? Dalilnya perubahan alam semesta. Dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada. Alam semesta ini berubah. Itu disebut dengan ayat gairu natiqah. Ayat ada dua, ada ayat natiqah, ada ayat nang gairu natiqah. Ayat natiqah itu ya Quran, ada penderannya, Quran ngarannya. Allahulladzi khalaqas samawati wal arda, itu Qurannya. Adapun nang gairu natiqah, ya alam semesta. Inya kadada pendernya, kadada suaranya, kadada model hurufnya, cuman tanda. Tanda adanya urang yang menjadiakan inya, ada urang yang merubah-rubah inya. Nah, diutuslah para nabi, para rasul melajari bahwa alam semesta ini berubah-rubah, ada nang tukang ubah, ngaran zat tukang ubah itu bernama Allah. Jadi ngaran Allah tu para nabi, para rasul nang melajari. Hingga sampai ke zaman kita, guru-guru kita melajari. Sanadnya nyambung. Nah, jadi nang kita hadapi hari-hari ini sebenarnya maulah kita sadar akan adanya Allah. Karena kita hari-hari ini hidup pasti melihat perubahan alam. Kita hari-hari ini hidup di sekeliling kita, kita pasti memandang, melihat, menyaksiakan berubah tarus alam nih. Bila alam nih berubah, alam semesta nih, berarti ada nang tukang ubah. Harusnya melihat perubahan ini sadar, ingat lawan Allah nang maubah. Maka orang nang belajar sifat wujud kada pernah inya tadinding dengan Allah, karena inya selalu merasaakan adanya Allah Ta'ala. Di mana aja tah, ya kah? Lalu ada nang betakun, Tuhan jarnya ada, alam semesta ada, apa bedanya guru? Nah, bedanya wujudullah laisa kawujudina. Wujudnya Allah, adanya Allah belain lawan adanya kita. Adanya Allah bighairi maddatin, kadada asal kejadian, karena Allah kadada bepermulaan, dasar ada. Kalau nyawa kita ada, ada permulaannya. Awal-awal manusia diciptaakan tanah asalnya. Kemudian anak cucu Nabi Adam banyu sperma asalnya. Sperma jua kah ngarannya? Spermen kah? Ya kah? Satu. Nang kedua, wujudnya Allah bighairi illatin, kadada nang menjadiakan, tidak dikaranakan oleh suatu karena, jar dalam kitab. Artinya kadada nang maulah Tuhan tu ada, dasar ada. Kalau kita ada nang gara-garanya, ya kah? Tuhan nang maulah kita. Yang ketiga, wujud Allah bighairi munqati'in, kada pernah kadada. Kalau adanya kita ni wayah-wayah, ya kalo lah, kadada, imbah tu diadaakan, imbah tu pulang kadada pulang. Berarti adanya kita ni taputus-putus. Al-wujud bainal adam adamun. Bila ada itu dihalat atau disela-selai oleh kadada, hukum kadada. Nah, ya kah? Jadi nang kita pander di sini adalah wujudnya Allah Ta'ala. Di mana kita belajar Allah Ta'ala tu ada, tandanya ada. Makanya alam itu diambil daripada kalimat alamat. Arti alam, buka kitab-kitab nang maambil kalimat alam itu, ya kah, ma siwallah, selain daripada Allah tu alam ngarannya. Nah, kenapa jadi alam dinamakan dengan alam? Tahu ya kalau alam lah, lain alam nang kuitan kawan pian lain. Alam samasta nih. Alam disebut dengan alam karena menjadi alamat. Alamat adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alamat tu kada lazim malzum. Arti kada lazim malzum tu, alam nih ada menunjukakan adanya Allah. Tapi seandainya alam nih kadada, Tuhan tetap ai ada. Tu alamat ngarannya. Kita melihat rumah guru, ada sandal sidin, tanda sidin ada di rumah. Ya kalo? Cuman bila kadada sandal, guru tetap ai ada. Bisa aja sandal tadi dibawa urang. Nah, ya lah. Tu alamat ngarannya, kada lazim malzum, kada memastiakan, ya kah? Nah. Jadi nang kita kaji ini alamat. Alamat di sinilah kita menemukan adanya Allah Ta'ala. Ini mun kita belajar mantik lah, nang pondokan di sini adalah, namun belajar mantik, ya kalo, al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Alam itu berubah-ubah, setiap yang berubah-ubah baharu. Nah, kemudian buang kalimat nang berulang-ulang, ya kalo lah, had ausat dibuang. Setiap yang baharu, wa kullu hadisin lahu muhdisun. Setiap yang baharu itu pasti ada nang memperbaharui. Berarti dapat natijah kesimpulan. Al-alam, ya kah, lahu muhdisun. Alam itu ada nang meubah-ubah. Sama kita belajar kitab fikih, at-tuhur miftahus shalah. Bersuci itu adalah kuncinya sumbahyang. Itu mukaddimah sugra ngarannya. As-shalah miftahul jannah, sembahyang kuncinya surga. Mukaddimah kubra ngarannya. Bersuci kuncinya sembahyang, sembahyang kuncinya surga. Buang kalimat nang terulang-ulang, hat ausat, berarti bersuci kunci surga natijahnya, gitu lah. Nah, itu bahasa mantik tuh. Jadi kita membicarakan alam, natijahnya sebuting ja bahwa alam ini ada nang meubah. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mintu urang belajar nang ilmu alat di pondokan tuh. Ya sedikit ja komanya pian atau titiknya tasalah maandak, luput pahamannya. Kucing makan tikus mati, jar. Mun salah maandak koma, salah pahamannya. Kucing makan tikus mati. Siapa nang mati? Kucing makan tikus mati. Siapa nang mati? Tikus mati. Kucing makan, kucing makan jua. Tikus mati, tikus mati jua. Coba kita andak komanya, kucing makan tikus. Mana koma situ? Mati. Berarti siapa nang mati? Kucing makan tikus, mati. Kucing nang mati ya, Pak. Kucing makan tikus, mati. Nah. Amunnya di kucing pang maandak kucing makan tikus mati. Nah, kucing makan tikus mati. Ini tikusnya aja nang mati, ya Allah. Si kucing mamakan tikus nang mati. Hah? Sedikit aja anunya. Tu urang belajar ilmu alat kawa memahami di situ. Nah, mudahan utak kita kawa kita memakai ma'rifat kepada Allah. Al-fikru wad-dzikru humal musilani ilal ma'rifati billah. Bapikir tapakur ngarannya, bazikir maingat-ingat ngarannya, humal musilani, dua-duanya itu kawa manyampaiakan ilal ma'rifat, kepada mengenal Allah Ta'ala, billah Ta'ala. Jadi kita bapikir, melihat ada malam, ada siang, ada nang tukang ketek nih. Ada urangnya tukang ketek, lampu pajah banyala, pajah banyala, ada nang tukang ketek, ya kalo lah. Malam siang, malam siang. Jadi urang nang belajar tauhid melihat malam ma'rifat inya, melihat siang ma'rifat. Tangan bergerak, badiam, bergerak, badiam. Nah, ya kalo lah, ini alam sogir ngarannya awak kita nih. Kalau nang ganal nih alam kabir ngarannya. Alam kabir alam semesta, alam sogir awak kita. Makanya guru-guru bahari ada nang membaca kisah wujud kaya ini. Wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalilnya unda. Unda ni ya alam, cuman alam sogir. Alam sogir ngarannya. Ya kah? Mancangangi alam kabir, ingat lawan Allah Ta'ala. Mancangangi alam sogir, ingat Allah Ta'ala. Anak asalnya kadada, tang cungul ada. Oh, Allah Ta'ala handak nampilakan kisah hanyar. Allah Ta'ala memperbaharui filmnya, ada tarus nang hanyar dalam kehidupan kita nih. Ya lah, wayah-wayah beduit, wayah-wayah kada beduit, wajar tuh handak nampaiakan filmnya. Film sidin handak betampai, ya lah. Mulai anum sampai betuha kan perubahan tuh. Bersyukur tuh, ingat tuh ada nang tukang ubah. Bahari kawa karipak-karipak makan belinju, tuha sudah kada kawa lagi. Nah, giginya habis dah. Kecuali dilunyut ke banyu dulu hanyar taguk sidin. Bahari makan kacang rakup-rakup, wani taigut ilat. Ya kalo lah, ini bila taigut ilat tuh burit menyumpah. Napa bah makan aja jar burit. Ya kalo lah, oh wahini kada kawa lagi makan kacang. Dibawainya oleh cucu, "Kai, lomba kita, Kai." "Mapa jar, Kai?" "Lomba napa?" "Makan kacang." Kai nang kada sing gigian bawa aja lomba makan kacang. Mahinakan ja kai ini. Cuman diakuri kai. Blender sidin kacangnya. Luruk sidin, makan kai. Ya kalo. Ini ngarannya pintar dan cerdas. Jadi nang dikaji itu ciptaannya, ketemu kita lawan nang tukang ciptanya, ya kalo lah. At-tafakkuru, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi dzatillah. Cukup tapakuri ciptaan Tuhan, ketemu kita lawan Tuhan. Tanda lah. Nang kita kaji ni tanda. Nah, tanda. Dokter tu nah mangaji tanda sidin. Dokter tu ngaji tanda. Gejala stroke, Kajinya gejala tu kan tanda, ya kalo lah. Gejala kolesterol. Nah, kolesterolnya kada kawa didapati, cuman sidin kawa mangaji dapat kolesterol tu di gejala tadi. Ya kah? Tinggi darah, gejalanya napa? Pina raum sidin. Ya kah? Pina maungut, gejala nang apa tuh? Ya kalo lah, gejala nang apa? Bisa aja gejala kurang duit. Nah, ya kalo lah, pina maungut. Ya kah? Jadi nang dikaji bubuhan dokter tuh tanda. Nang dikajinya tanda. Urang ni penyakit anu tipes, urang ni penyakit demam berdarah, urang ni kena penyakit anu. Nah, dokter kawa meminandui penyakit hanya dengan tanda dan gejala. Jadi nang dikaji tuh tanda. Buhan bapak polisi tuh tanda jua pian dikajinya. Handak manilang urang tuh itihinya muha urang tuh bila pina gugup kada besurat urang tuh. Nah, jar polisi ini muhanya pina gugup. Berarti STNK kah tatinggal, SIM kah kada beisi, ya kalo lah, helm kah, ya kalo lah, anu kada SNI nih modelnya, ya kalo lah. Nah, katahuannya muha-muha kita nang pina pucat tuh. Jadi bila urang batitilangan tuh muha pian cantang ja. Cantang pang. Kisah kada tahu. Anu mental, mental beisi SIM. Padahal kadada jua. Mental beisi SIM. Nggak, mental membawa STNK. Nah, apa cantang. Jadi inya kada kawa minandui muha kita nih. Anu tanda kadada. Nah, sakalinya parak aro tilang aja ai. Ih, aro tuh inya kasap polisinya. Ya Allah. Mun bacaannya jar urang bahari, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Supaya jangan jar kalihatan polisi. Nah, cuman mun hanyar wayah itu ja pian mambaca, kada malampahakan ngarannya. Pas di muka polisi hanyar mambaca. Aku jar polisi mulai bahari nih membaca ya Fatah. Guru, ya Fatah, ya Fatah. Sidin kawa membuka pambungkam. Ih, saurang biar ya Sattar, ya Sattar, kada kawa jua. Hanyar aja membaca. Cuman itu jangan jua nang tapi dilampahakan. Kena timbul kada kalihatan urang, pian saruan ngalih. Kada dapat nasi. Nasi kada dapat. Ih, bujur jua lah, napa jurang nih? Kada manyurungi, tanya taamalakan wa ja'alna min baini aidihim. Kada kalihatan urangnya. Saruan kada dapat nasi, urang bagi amplop kada dapat duit. Nah, bahaya jua ya kalau lah. Jadi tanda tuh nang dicari. Ya nang bedua beminantu nih, minantu hanyar. Kuitan mintuha nih perampok, perampok niur bahari itu. Jadi niur urang pina labat buahnya, ya kah? Cuntan sidin. Kebetulan minantu nih hanyar bisa umpat, biasanya bawai urang, nih minantu hanyar. Nah, bawa ai nak umpat abah aja begawi. Apa bah gawiannya? Bajual niur kita. Tapi kita mutik dulu, di mana bah mutik? Di pahumaan Allah Ta'ala aja sidin. Lah ampun urang, ini mangaji tauhid kada baprosedur ya ini. Cari ai anu niur, pina banyak lah. Jadi nak lah, ikam tugas sebuting ja, inggih bah. Abah naik, ikam beri tanda. Jadi bila abah naik, kam tandai bila ada urang atau kada, tandai. Kaya apa bah ulun manandai ada urang? Nah, jar sidin, peluit. Nah, julungi sidin peluit. Bilanya ada urang, tiup nak ai peluit tuh, abah langsung beturun. Bilanya ada urang, tiup peluit, abah langsung turun. Karena munnya lambat meniup peluit, lambat turun, katahuan urang, tangkap urang. Siap, komandan. Oh, lawan mintuha nih. Naik mintuha. Rupanya hanyar baya naik di atas nih. Prit, jar nang minantu di bawah. Langsung sidin bendusur, rak, lingsak sawat anu sanjata mukmin. Apa nak, ada urang kah? Kada bah ai, mentes saja dulu jar. Mual banar minantu ini. Ya Allah. Merampok. Allah. Tanda, tanda. Jadi urang mangaji tanda ketemu lawan nang diberi tanda. Lampu merah, tanda besetop. Nah, tanda ya kalo. Lampu kuning, tanda waspada. Lampu hijau, tanda gas. Jangan bejalan, gas saja. Ya kah? Kita melihati urang nih kan, urang nih handak belok kanan kah, belok kiri kah? Ada tanda rating kanan. Berarti acilnya handak belok ke kanan. Ya lah. Rating kiri, berarti acil nih handak belok ke kiri. Nah, walaupun terkadang bisa aja kena bab istisna. Rating kanan sidin ka kiri karena tanda haja ya kalo lah, tanda-tanda ini kan kada lazim malzum ya lah. Nah, jadi acil-acil mun handak memberi tanda lawan urang rating kanan, bujur-bujur dulu rating tu nahapakan hanyar biluk. Jangan wayah biluk di situ jua marating dagui. Tandai dulu hanyar gawi. Nah, ya kalo lah. Jangan sambil menggawi sambil memberi tanda. Nah, sama ai pian lawan laki tu, Cil ai. Mun pian handak tu jangan supan-supan, ya minimal beri tanda lah. Nah, ya kalo. Ya kah, Bang Budi? Allahu Akbar. Nah, beri tanda dulu ya kalo. Nah, baju kah, ya kalo lah, baju nang dinas, nang saballah kalihatan, saballah kalihatan. Ya kalo, minyak harum kah, mandingur. Nah, itu tanda. Nah, jar laki ini paham tanda, belajar sifat wujud sudah. Oh, biniku beri tanda nih. Nah, ya nang laki jua, wuh, minum ai anu apa nih ngarannya, nang jamu tahan manggutak. Wah, minum ya Allah. Sakali tuntung minum, hadangi setengah jam, hadang aktif obatnya, handak manyapai bini, ulun men, jar nang bini. Aduh, kamana mambukakan? Ya Allah, mun kaya itu jar nang laki, kulayakan barang nih jar. Ha, kada kawa ai ya kan. Beri tanda, Cil ai, beri tanda. Iya kan. Nah, nang kita kaji ini alam menandakan bila beubah-ubah ada nang tukang ubah. Nah, jelas sudah. Ya kalo lah. Maka dalam kehidupan kita ini hanyar tarus pian. Pasti ada kisah hanyar nih, pasti ada. Apakah nang hanyar? Ingat lawan Tuhan. Nah, hebatnya pian Tuhan betampai pulang pian hari ini. Jadi urang nang minta panjang umur tu inya handak melihat Tuhan tu nah betampai tarus. Jadi urang nih minta panjang umur karena inya handak melihat Tuhan tu nah manampaiakan film sidin tarus. Handak melihat film Tuhan nang hanyar tarus nih nah. Tuhan maubah malam jadi siang, siang jadi malam, musim panas, musim dingin, ya kalo lah, musim rambutan, musim durian, nah, macam-macam tu ubah-ubah. Kena wayahnya garing, wayahnya sehat, wayahnya bisi anak, ya kalo lah, wayahnya anak pulang kadada. Nah, ada kehidupan, ada kematian, wujud adam, adam wujud, itu semua menceritakan adanya Allah Ta'ala. Datang di mana kita lupa lawan Tuhan mun mengajinya sama itu, ya kalo lah. Nah, panaakan aja lagi pandangan kita bahwa sebenarnya yang kita pandang setiap hari adalah wujudnya Allah Ta'ala. Kenapa jadi wujudnya Allah Ta'ala? Tanda pang. Tanda pang. Asap tandanya ada api. Buhan pemadam tahu ada api karena melihat asap dari jauh. Ya kalo lah. Cuman kada kawa jua memastiakan itu kebakaran. Datangi sakalinya acil nyucul ban. Nah, ya kalo lah. Cuman tanda dulu tahu, ya kalo lah, mengaji tanda. Dan kita selalu ingat kepada Allah. Dalil ngarannya ya kalo. Nah, apa amalannya? Kita baca sebuting. Amalannya, maka hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid, satu, ketika menyaksikan perubahan alam semesta, ia selalu ingat kepada orang yang merubah-rubahnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu nurus samawati wal ardi, ay Allahu munawwirus samawati wal ardi. Allah lah yang menerangi, menciptakan langit dan bumi. Kenapa di Quran, di hadis itu tanda Allah Ta'ala ada pakai anu contoh langit bumi? Karena langit bumi sampai hari ini kadada urang nang kawa menyaingi Tuhan maulah langit bumi. Jadi langit bumi, langit bumi, Quran tu kan banyak kita tetamu, hadis tu banyak kita tetamu. Karena sampai hari ini kada kawa urang dan sampai kapanpun kada bakalan ada urang nang kawa menandingi handak baulah langit, baulah bumi. Batihang kada langit, ya kalo lah. Masya Allah, Masya Allah. Maka setiap detik tu pian Tuhan ni macam-macam nang tampaiakan sidin. Kulla yaumin huwa fi sya'an. Setiap detik, setiap waktu Tuhan kada pernah parai begawi. Begawi tarus 24 jam nih, ya kalo lah. Mulai kita dilahirakan sampai kita ka mati tu Tuhan tu manampaiakan kisah sidin tarus, bahwa sidin handak mamadahakan aku ada jar sidin, aku ni ada. Minta rela ulun tadi talambat sadikit karena ada jua pangajian di Pelaihari tadi imbah asar, karena jalan ya lumayan macet, jadi talambat sadikit karena anu motor kada sing pagatan lewat. Munnya pagat kada kawa jua lewat ya Allah. Nusianya kada sing pagatan jua. Jadi minta rela tadi talambat. Kada papa ya labih pada Isya sadikit ya Allah lah. Nang bila pina haur aja kada papa ya kalau lah handak badahulu. Kita mangaji santai aja jua. Pian handak maminum kopi sambil ya kada papa jua ya kalau lah. Pian handak sambil bahunjur santai aja jua kita. Kalau perlu pian bawa kalambu nah guring di sini. Iya, anu santai aja kita ya kalau lah. Alhamdulillah kita kawa maistiqomahakan nang kaya ini nah, barakat siapa? Barakat bubuhan panitia ya kah? Sidin mau bauyuh tuh supaya pangajian tarjadi. Ya kah, kada buhan panitia manyiapakan macam-macamnya. Nah, dimapa kita? Yang penting kita ya ringan sama dijinting, berat sama dipikul, bediri sama tinggi, duduk sama randah, barabah sama uyuh. Nah, ya kalo. Masing-masing kita tugasnya untuk supaya majelis tatap jalan dan istiqomah sama-sama gitu. Nah, itu tadi amalan pertama. Nah, lalu ujar ulama, caranya supaya kita ini perubahan alam semesta ini supaya terus maingatakan kita lawan Tuhan, ada salingarnya. Salingar, tahu kah salingar? Anu, engkol sanak. Nah, engkol sanak aja urang bahari. Engkol. Jaka urang bakalotok tu baputar tu. Nah, abah ulun pangalotokan bahari. Nah, mutar. Kalau nya kandaraan tu kan batinjak ya kalo lah. Nah, selingarnya supaya zikir ini, supaya ingatan ini jangan sampai putus. Bahkan kalau kawa terus menerus jangan sampai putus ingatan lawan Tuhan tu ada. Amalannya adalah suka membaca wiritan dan zikir untuk mengingat Allah Ta'ala. Makanya kita harus beisi wiritan. Apalagi wiritan itu nang diberi oleh paguruan kita. Jadi wiritan itulah nang memanasi hati kita, menyelingar hati kita supaya pikiran kita ini selalu ingat, Allah tu ada. Allah tu ada. Ya paling kada imbah tuntung sembahyang kan kita bawirid, ya kalo lah. Nah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 ta. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Tujuh, ya kalo lah. Nah, batis jangan diubah pada kita salam nang tahiyat tadi, jangan baubah batis mun kawa. Mun kada kawa, jangan dipaksa-paksa, ya kalo lah. Kalau pang misalnya pian nih, anu, mangarasi aja jangan baubah batis, padahal sakit parut, mangancang, mangaras di situ, kada bulih jar baalih batis, kena tapagat wiritan. Padahal surang sakit parut ditahani, tapacirit sidin. Nah, itu mudarat ngarannya. Alih aja dulu batis, datangi dulu anu WC, ya kalo lah, kena hanyar bahasa bawirid. Nah, sama itu. Artinya mun kawa. Apa guru padilat? Bujur jua ya kalo lah. Kita ni kan terkadang perlu jua padilat. Padilat itu kan masuk ke dalam sebuah kaidah, rawwihu qulubakum sa'atan fasa'atan. Anu, himungilah hati ini wayah-wayah. Dengan apa mehimungi hati? Dengan mendangari padilat-padilat amal. Urang nang mambaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 kali imbah magrib, imbah subuh, maka urang ini hari itu dijagaakan Tuhan daripada gangguan syaitan dan dijaga Tuhan daripada terjadi sesuatu yang kada bagus. Nah, bagus diamalakan, ya kalo. Kita ni banyak nang kada kita katujui, hari itu kada terjadi karena kita membawa dan maamalakan itu. Banyak ai nang kada kita katujui, ya kalo lah, rabah bakandaraan, nah, ya kalo lah, anu, kahabisan duit, nah, ya kalo lah, sakit kupala, nah. Lalu Allahumma ajirni minan nar tujuh kali. Apa fadilat? Bilanya sidin meninggal hari itu membaca maghrib nih, meninggal siang, sidin kada dimasukakan ke neraka. Bila membaca anu maghrib malam dijagakan, mati sidin malam itu kada dimasukakan Tuhan ke neraka. Bila subuh membaca siang dulu aman, ya kah? Bila membaca anu maghrib malam aman, karena kita ni kada lepas daripada nang kematian. Jangan kira nang tuha aja mati, nang anum pun bisa mati, ya kalo lah. Ngarannya niur itu kada mahadang tuha anum. Jangankan nang tuha, ya kalo lah, nang anum gin bisa aja gugur bedahulu niur anum. Malahan niur anum ni nang banyak diputik urang, ya kalo lah. Ya kalo. Jadi jangan kira, oh, umurku jar lawas jua lagi. Kalau mati takajut, siapa tahu. Baca ai Allahumma ajirni minan nar. Meninggal, surang tu kada masuk neraka. Kada masuk neraka dulu, masalah ke surga kada tu terserah Tuhan. Pokoknya kada neraka dulu, ya kalo lah. Nah. Untungnya kita diberi kayak itu, ya kalo lah. Kayak kita di sini, nah, mana tahu, ya kalo lah. Nya bisa pian bedahulu atau ulun nang bedudi. Gurunya cak kada handak jua mati. Allahu Akbar. Sisanya baca ai sambungannya Allahumma antas salam sampai habis. Apa fadilat? Dalam kitab Fathul Muin, bila membaca wiritan kita nang hari-hari itu nang diulahkan ulama tu kan hadis tuh, kita baca, putingnya adalah husnul khatimah. Makanya kita ucapakan dalam akhir wirid tu, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Nah, ada kakanakan, ya Allahu biha janya. Nah, ya kalo lah. Husnul khatimah fadilatnya maamalakan wirid. Tuntung sembahyang Jumahat, nah, ada pulang wiritan, ya kalo. Nang saraba tujuh lah. Fatihah tujuh, Al-Ikhlas tujuh, Al-Falaq tujuh, anu An-Nas tujuh. Nah, kayapa guru maamalakannya? Fatihah tujuh, Al-Ikhlas tujuh, kada kaya itu maamalakannya. Artinya bujur-bujur baca surahnya. Nah, saraba tujuh, apa fadilatnya? Fadilatnya urang nang mambaca saraba tujuh Fatihah ampat tadi, inya akan dijagakan samingguan daripada bala musibah. Artinya betambah umur 7 hari. Bila urang mambaca itu kawa umurnya betambah pulang 7 hari sampai tatamu Jumahat kena. Iyalah guru jar, kayapa inya handak mati? Bila inya handak mati kada ingat inya mambaca itu. Antah inya bulik badahulu kah? Ya kalo lah. Dibari Tuhan umur betambah. Lawan inya sama diberi pahala seluruh orang beriman. Orang beriman tu berapa ikung, saitunya dapat pahala. Allahu Akbar. Pemurahnya Allah Ta'ala. Iya kah? Sambungannya apa lagi? Sambungannya doa ya Allah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Nah, ya kah? Empat kali itu membaca, ya kalo lah. Apa fadilatnya? Pokoknya kada dimatiakan kecuali inya dapat sugih dulu. Kada gampangan, ya kalo lah. Amalan sugih, jadi handak sugih itu, itu ja baca. Imbah tu pulang handak bulikan nang ilahi lastu lil firdausi ahlan. Sampai habis, ya Allah, nang syair Abu Nawas tu lima kali. Itu bila membaca itu dijamin meninggal membawa iman. Allahu Akbar. Wiritan tu. Kenapa guru jadi benyaring wiritan tu jar? Supaya orang tahu. Nya ada jua orang bapandapat, kita kada nyalahakan jua, ya kalo nya bapandapat bawirid tu jar kada usah nyaring-nyaring, Allah Ta'ala mendangar ai jar. Tahu ai kita. Ya Allah, tahu ai kita. Cuman kita jadi benyaring nih, ada orang di belakang nang kada paham dan kada tahu lawan wirid. Kita benyaring, mendangar inya. Lil i'lam ngarannya, lit ta'lim ngarannya, ya Allah. Melajari orang nang belum tahu di wirid. Amunnya bediaman, tuntung salam, kolisitan, bepandir, kaitu ja wiritannya nih. Iih, nang cucu betakun ke kai, "Kai, apa wiritannya, Kai?" jar, "Takuni guru nyawa," sidin. Batakun pulang sidin ka situ. Nah, nang cucu, apa guru wiritan unda gin kada tahu bungul ai jar. Nah, saya mulai bahari kada tahu wiritan, makanya ada kita kan bewirid nyaring, jadi tahu urang. Nah, biar aja salah dulu kakanakan tuh, ya sapi janya. Oh iya, iya kalau lah kapi ya latif, oh ya, nah, ya kalau lah biar aja dulu inya, dapatnya tahu di wirid dulu, melajari, melajari inya. Jadi yang benyaring. Sama tuh nang sebelum sembahyangan subuh, ya Hayyu ya Qayyum berapa kali? Berapa kali? 40 kali. Nah. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Nah, 40 kali wiritannya. Bah, guru-guru kita mintu jua ya kalau lah maamalakan. Napa fadilatnya? Mahidupakan hati, menambahi nur ma'rifat di hati 40 kali. Makanya doanya kan Allahumma bihaqqil Hasan, ya kalau, wa jaddihi, wa abihi, wa ummihi, wa banihi, najjina. Nah, sampai habis tuh. Maka orang itu diberikan cahaya hati nang kada mau lagi sedih. Kenapa gerang? Inya baca ya Hayyu ya Qayyum. Hayy itu hidup, Qayyum itu begawi. Orang hidup itu ada gawian. Ciri orang hidup ada gawian. Ciri hidup ada garak. Nang dalam salawar pian tuh ciri hidupnya begarak. Ya kalau lah. 40 kali, jangan nang kalajuan, jangan jua, lambat banar jangan jua, apalagi kurang pada 40, ya Allah. Mana laju, mana kurang pada 40, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Membaca tujuh kali aja misalnya nih, ya kalau lah. Rupanya di rumah ada masih nang hanyar sidin baudu, hanyar tuntung mandi, ya nang becapat-capat mendangar urang parak kamat, ah. Sakali sampai ka masigit, ah, pakai kupiah cawat bini. Nah, kecapatan anu nih besisiap, ya kalau lah kasihan jua. Salah lah, nang salah tuh sistemnya aja, ya kalau lah. Kaum kada salah, nang palambatan ni kada salah, nang salah sistem. Handak nyalahkan kaum, sarik kaumnya. Ya kalau lah. 40. Allahu Akbar. Ada nang tapakai daster bini, kasihan kalalajuan, ya kalau lah. Ada nang lambat banar jua, luput jua, ya kalau lah. Ya Hayyu ya Qayyum. Jadi ajan. Ya, apa jadi ajan, ya Allah. 10 menit lagi habis waktu subuh, hanyar aja sidin ampih. Kan kalambatan jua pulang. Ada lagi waktu misalnya, ulun ada tadapat di dalam kitab I'anah dalil tah. Ya kah, kanapa jadi di Sekumpul tuh membaca itu? Kan di Sekumpul tuh membaca imbah ya Hayyu ya Qayyum 40, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100, ya kah? Subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 100. Itu dalilnya di I'anah. I'anah tuh kitab kita mun mondok tahu tak? Ya kah? Kitab-kitab di pondok I'anatut Talibin, hasiahnya Fathul Muin, ya kah? Nah, dalam kitab itu nya nang tukang tulis, anu, menulis kata-kata atau kalamnya Said Bakri Syatha. Nang tukang tulis tuh buyut Datu Kalampayan. Menurut cerita guru-guru kita tah, nang menulis kitab I'anah tuh, tukang tulisnya adalah durriyat Datu Kalampayan, Syekh Ali bin Abdullah bin Mahmud bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, anak daripada Syekh Abdullah Wujud. Kenapa digelar Syekh Abdullah Wujud? Karena sidin bila sembahyang hilang wujud sidin. Tinggal surban lawan baju aja nang kelihatan. Nah, lalu digelar Datu Abdullah Wujud. Nah, bisi anak Tuan Guru atau Syekh Ali, sidin tu nang tukang tulis I'anah. Dalam kitab itu ditulis dan disebutakan faidatun, ada sebuah faidah. Apa faidahnya? Litasbitil iman. Ya kah? Untuk menjaga iman. Untuk supaya iman kita ini terjaga sampai ke mati. Apa amalan? Ya Hayyu ya Qayyum 40 tadi. Nah, kemudian disambung dengan 100, 100, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100, subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 100, litausi'atir rizki, untuk meluasakan rejeki. Dan ini mujarrab. Mujarrabatun li bastir rizqi zahir wal batin. Ini mujarrab untuk maulah, menarik rajaki zahir maupun rajaki batin. Nah, 100-100. Bila di masigit, anu kada dibaca, imbah tuntung sembahyang baca sorangan. Baca. Kada kawa jua misalnya, anu, imbah terbit matahari baca. Yang penting jangan tertinggal. Ya kalo lah, karena itu amalan guru-guru kita. Kita umpat guru amalan. Nah, wiritan itu semua untuk apa? Pertama dulu, mun amalan wiritan itu ampun guru, supaya menimbulakan paguruan kita. Nah, yang kedua, jar Imam Ghazali, nang dikutip oleh Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Maraqil Ubudiyah, "Wa maqsudul aurad tathirul qalbi fi dzikrillahi wa inasihi." Tujuan orang bewirid itu memberesihi hati supaya ingat tarus lawan Tuhan dan unsun jinak lawan Tuhan. Mudahan barakat wiritan-wiritan kita, ya kah, kita ingat tarus lawan Tuhan, salingarnya ada. Jadi ampih maungut. Kenapa jadi ampih maungut? Tuhan betampai tarus. Nang dicari-cari itu ada urangnya. Nang kita kahandaki itu kada pernah kadada. Nya jadi maulah kita sakit hati ni karena kebutuhan kita seakan-akan kada kabul. Karena kebanyakan beisi kebutuhan. Baapa kawa banyakan bisi butuh? Ya lah. Kebutuhan kita sebuting ja, keperluan kita sebuting ja, kita perlu Allah. Cukup melihat dan sadar adanya Allah, itu keperluan kita. Di nikmat ada Allah, di bala ada Allah, di garing ada Allah, di sehat ada Allah, di masjid ada Allah, di luar masjid ada Allah. Baapa kita lagi maungut-ungut? Nang ngalihnya tu mun hatan maungut ni ya kalo lah, handak ke Martapura, mulai Diang Anggang ya nang bisa ke Pelaihari itu. Napa gerang pikiran banyak. Astagfirullah, jar, taka bundaran Pelaihari sudah. Ada handak ke Martapura. Dapatnya pulang maungut, datang kawan nang basa-basi aja bapandir, ya nang, jambil berokok, jar. Orang bisi pikiran dipandirinya basa-basi. Wai-wai nah, hah, aja. Hah. Ya Allah. Nah, mudahan ya kalo lah. Nah, itu satu dulu nang kita dapat bahwasanya kita melihat tanda di alam semesta Allah itu ada. Kalau Allah itu ada, supaya kita terus-menerus ingat lawan Allah, amalannya di muntung rancaki berzikir, membiasakan. Terakhir, terakhir, kita nih betasbih. Betasbih itu kan ada cara guru memadahiakan. Bilanya kada pakai tasbih nang ini nah. Nah, kada pakai tasbih ini misalnya, maka jar betasbih itu, ini perlu dicatat ya kalo lah atau diingatakan. Jadi betasbih itu mun kawa mulai telunjuk, karena telunjuk ini bahasa Arabnya musabbihah, nang betasbih. Jadi mulai sini, nah, nang bagusnya itu jar guru mulai bawah, subhanallah, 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 sampai ke sini. Nah, berapa sudah? 15. 3, 3, 3 kali 5, 15 ya kalo. Nah, guru memisalakan nih Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ya kalo, Nabi Muhammad, nah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Jadi bulikakan pulang tak 15 kali 2, 30. Sampai ke sini 33. Berarti kan awal Nabi Muhammad, akhir Nabi Muhammad. Nah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Habisnya di sini pulang. Karena awal makhluk nang dicipta Nabi Muhammad, akhir para anbiya dan rasul Nabi Muhammad. Nah, hatan bewirid aja ingat lawan Nabi. Ayo kada gagampangan. Kenapa jadi mulai bawah ke atas? Harapan mudahan hidup kita nih naik tarus, pangkat naik, rajaki naik, kenyamanan naik, ya kalo, taraki ngarannya. Nah, karena ini telunjuk, ini nang betasbih. Munnya pakai tasbih ini ya kayak itu. Nah, usahakan pakai telunjuk, jangan pakai nang lain. Karena kita hatan tahiyat pun bilanya ngini nah kutung makan buntal misalnya, kada boleh diganti lawan nang lain. Nih, kada boleh diganti lawan lain karena nginilah urat nang sampai ke hati. Nah, sama itu. Ya Allah. Nah, betasbih subhanallah, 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 bemaju nih ya Allah. Ada jua orang terkadang pian pakai anu nih. Apa ngarannya nih? Ibu, ya kalo, jempol. Nah, ya subhanallah, subhanallah. Salah kada pang, cuman asa kaya apa ya melihat. Nang lucu tuh beundur. Subhanallah, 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 mengalihi seorang, amun ada nang sulit buat apa yang mudah jar. Ini beundur nah. Nah, ya lucu jua ya Allah. Jadi betarus. Nah, أجمعين، وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين. أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، واشتراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، اللهم زدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا، ولا تذهب بركات علومهم عنا يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل.